rozśpiewane powitanie lata z wielkimi gwiazdami. Zanim Krzysztof Krawczyk i Robert Janowski pojawili się na scenie, był czas na konkursy oraz występy dla dzieci. Na początku ze swoim programem wystąpił Teatr Klapa, następnie nastąpiło oficjalne otwarcie imprezy. Dobry wieczór Państwu. Jeżeli z tyłu scena, na niej Robert Janowski, za chwilę Krawczyk, to znaczy, że właśnie rozpoczyna się kolbuckie lato 2017. Życzyliśmy wszystkim tego wszystkiego, co sobie każdy wymarzył, a więc żniwiarzom cudownych plonów, siano kosy za parę, więc żeby nie padało, tym, którzy pracują, żeby mieli satysfakcję z pracy, a dzieciom i młodzieży, bo na nich nam najbardziej zależy, żeby to były bardzo udane, aktywne, fizycznie aktywne wakacje. Do wakacji jeszcze chwila, za to koncerty tuż, tuż. Kogo przybyli posłuchać zebrani nad Kolbuckim Jeziorem? Dzisiaj? Ogólnie przyszedłem. Pewnie na Krawczyka. Na Krawczyka! Ładnie śpiewa, bardzo ładnie śpiewa. Zdecydowanie Janowskiego. Po koncercie emocje towarzyszyły nie tylko publiczności. A, jeszcze mam emocje. Dopiero zszedłem, zaśpiewałem piosenkę W nas i wokół nas, która kończy się refrenem Cała rzecz w tym, żeby żyć. Byli też niepokonani Perfektu, do którego mam taki osobisty, bardzo refleksyjny stosunek. Mądre piosenki po prostu. Dzisiaj ludzie byli, chcieli takich piosenek słuchać. Wszyscy wiedzą, że jesteś jedną ze tych najmniejszych i na medal. Ale kto by zgadł, kto by nagle wpadł na mych uczuć tak myślach. Nikt na świecie nie wie, że się kocham będę. Nikt na świecie nie wie nic. Jeszcze sam się uczę się, że tak jak umiem. Ostatnim występującym był Krzysztof Krawczyk, ale impreza trwała dalej. Po występie disco polo grało do późnych godzin. Chciałem pozdrowić oczywiście wszystkich mieszkańców Kolbut i okolic. Wspaniali ludzie, świetna atmosfera. Umówiłem się, że przyjadę tu jesienią na fajny recital. Do miłego zobaczenia.